إلي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла, АллахӀ Дала шукур дойла, Цо вайна делла хила долуш долу ниӀматашна, вай тидо еш долу а, вай тидаме доцуш хила долуш долу, дуккха а хила долуш долу, оцу АллахӀ Делан ниӀматашна шукур делашна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «لئن شكرتم لأزيدنكم», Ша шайна делла хила долуш долу ниӀматашна аша шукур дахь а, «لأزيدنكم», Ша Шен ниӀматаш кхин а дуккха а лур ду шуна. «ولئن كفرتم», амма бакъдолуш, Шен ниӀматаш аша инкарло яхь а, «إن عذابي لشديد», бакъдолуш, Шен Ӏазаб чӀогӀа ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فإن نعم الله كثيرة», бакъдолуш, АллахӀ Делан ниӀматаш чӀогӀа дукха ду. АллахӀ Дала вайна билгалдаьккха деза: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», Шен ниӀматаш шу дагардан, уьш гулдан шу гӀертичи, уьш мел ду шу хьовса гӀертичи, ницкъ кхочур бацара шу. Дукха ду Шен ниӀматаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашха, дӀадаханчу хутбангахь вай элира, уггар даккхийчу ниӀматашха ду АллахӀ Дала вайга элча ваийтар, Мухьаммад ваийтар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цуьнан умматех дара, цул а доккха дозалла да а дац, бусалба вежарий. АллахӀ Дала вайна деллачу ниӀматашха доккха ниӀмат ду иза. Сийлахь волчу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух цхьа а ийман диллина вац шуна, шу цхьанна а ийман кхочуш хилла а дац шуна, нагахь санна шуна ша дукха ца везахь а, шен болчу доьзалелла а, шен ден-ненелла а, массарелла а ша шуна дукха ца везахь, шу ийман кхочуш хилла дац шуна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Везар хӀун ду те аьлча, цигахь лууш дерг, бусалба вежарий, Делан элчано бохуш хила долуш долу хӀуманиг хьалха даккхар ду цигахь лууш дерг. Цундела Делан элчано бохуш хила долуш долу хӀума, нагахь санна массарелла а хьалха доккхуш хьо валахь, хьан ийман кхочуш хилла хьуна, нагахь санна хьайна лаьаш дерг я хьанна хила лаьаш дерг Делан элчано бохуш долчул хьалха дохуш хьо валахь, хьан ийман кхочуш ца хилар билгалдоккху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаала, нагахь санна царна, шен лайшна, цара шен ша веза цара хьоьга бахахь, хьайна тӀаьхьабаза ала цаьрга. ТӀаккха уьш хьуна тӀаьхьабаьзначул тӀаьхьа, тӀаккха шена уьш дукха безар бу алалахьний, хьуна тӀаьхьа уьш баьзначул тӀаьхьа, шена уьш дукха а безна, церан къиношна ша гечдийр ду алалахьний. Кхечу аятангахь: «من يطع الرسول فقد أطاع الله», шен элчанна муьтӀахь хилларг, иза шена муьтӀахь хилларг ву, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. ДӀадаханчу хутбангахь вай элира, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан вайна хьалха долуш долу хьакъ хӀун дара аьлча, Делан элчанна тӀехь вай хӀун хьакъ дара аьлча, дера дара, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега АллахӀ Дала охьадиллина хила долуш долу и рисалатал, и элчаналла цхьа а хӀумма хьул ца деш, дуьззина вайга хьакхачадар дара-кх. Ткъа Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега АллахӀ Дала шена тӀедиллина хила долуш долу элчанал дуьззина вайга хьакхачийна те аьлча, цхьаьллиг цхьа шеко яц цу тӀехь. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьаъ волчу хенахь дуьйна дӀа а волавелла, уггаре хьалха шен девешех а мостагӀа тӀехь волуш, шен уллехь болчу накъостех уггар накъостий хила безаш мостагӀий хилла, ша цхьаъ бен воцучу хенахь дуьйна дӀа а волавелла, яккхий халонаш ловш, кӀеззиг бен нах тӀе ца кхеташ, тӀекхетта хила болуш болу накъостий тӀехь хьийзош, цхьаберш бойуш, цхьаберш чубухкуш, цхьаберш цӀерца хьийзош, цхьаберш малхе охьабохкий хьийзош, массо а агӀора халонаш ловш, шена а тӀехь тӀехьал тӀе а бетталуш, кортарум, тӀийрум хьа а йоккхий, оба хьа а йоккхий, хьарча а йой, шен тӀехь легаш Ӏуьйдуш, ша тӀехь вен гӀерташ, массо а агӀор шен ямартонаш лелош, оцу ямартло дайша юккъехь, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа 13 шо даьккхина Маккахь, хӀара дин, шен Дала шена тӀебелла хила болуш болу тешам буьззина дӀакхачабархьама. Цул тӀаьхьа вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат динчул тӀаьхьа, даккхий гӀазоташ деш, тӀемаш беш, хӀара ислам тӀехула даккха гӀерташ, хӀара ислам вайга хьакхачо гӀерташ къа а хьегна-кх. Цул тӀаьхьа ас-сахьабаш, Дела реза хуьлда царна, бакъдерг дӀааьлча, Делан элчано охьадеана хилла долуш долу и элчаналла, и даржийнарг, и хӀокху дуьнен чохь довзийтинарш асхьабаш бу, АллахӀ реза хуьлийла царна. Цул тӀаьхьа цара мел къа хьегна, хӀокху Кавказгерга хьан гӀерталц гӀазоташ деш, хӀара ислам хьакхачо вайша къа хьегна цара. Цундела кхочуш диний те Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьалха долуш долу шен декхар аьлча, цу тӀехь цхьа а шеко яц-кх. Ткъа вайн, вай дукха Делан элчанна хьалха декхарш, Делан элчанна дӀадала дезаш декхарш ду вай. Уггаре хьалха и хӀун декхар ду аьлча, хьалхарниг ду хьуна, цхьа а даг чохь цхьа а шеко йоцуш, Делан элчанах хьо тешна хилар, цо хьан мел дийцина хила долуш долчуха хьо шеко йоцуш тешаш хилар ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فآمنوا بالله ورسوله». Шега ийман диллашний, шен элча бакъвелашний, «والنور الذي أنزلنا», ша доссийна хила долуш и нур. Хьан АллахӀ Дала ма хаза цӀе яьккхина Къуръане. Нур, эцу нурех, и цунах ийман диллашний, и бакъделашний, «والله بما تعملون». Ша аша дийриг ша дерриге хууш ву шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا». Шега ийман ца диллинарг мила валахь, шен элча бакъ ца винарг хиларг, иза кафир хилар билгалдоккхуш, уьш кафирш бу, эцу кафиршна ша лазош хила долуш долу Ӏазап кечдина боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела вай дӀадаханчу хутбангахь билгалдаьккхира Делан элчан хьакъаш, хьалхара хьакъ Делан элча бакъвар ду аьлла. Ткъа Делан элча бакъвар муха ду элира вай аьлча, ахь доггах даг чохь ахь и бакъварий, маттаца ахь и Делан элча хилар, и бакъ элча хилар маттаца хьан гучудаккхарий, цул тӀаьхьа эцу Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьабиллина хила болуш болу некъ, цуьнан суннат ахь хаза дуьззина леладарий, и ду-кх Делан элча бакъвар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг, Делан элчан вайна тӀехь долуш долу хьакъашах шолгӀа хьакъ хӀун ду аьлча, اتباعه صلى الله عليه وسلم، واتخاذه قدوة في جميع الأمور، والاقتداء بهديه. Делан элчан тӀаьхьадазар ду-кх шолгӀа хьакъ. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадазар. Массо а хӀумангахь хьайна цуьнах хьалхара масал дар. Массо а хӀумангахь, оьгӀазваханехь Делан элча муха хилла, самукъадаьлла волчохь Делан элча муха хилла, кӀадвелла волчохь Делан элча муха хилла, паргӀат волчохь Делан элча, массо а хьолехь, чохь волчу хенахь, арахь волчу хенахь, миччахь волчохь Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн къудва лаца езаш ю-кх ахь. Къудва бохург хӀун ду аьлча, хьан шегара масал оьцуш хила, масал оьцуш верг хила везаш ву-кх ахь иза. Цундела вай хьанна тӀаьхьадаза дезаш ду аьлча, Делан элчанна тӀаьхьадаза деза вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шолгӀа хьакъ ду шуна, и шолгӀа дехар вай кхочушдеш дуй те аьлча, хӀораммо шега хаттар де, хьан даго жоп лур ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Ахь дӀаала, ай Мухьаммад, хьайн уммате ахь дӀаала, нагахь санна шен лайшна АллахӀ шайна веза бохуш уьш балахь, ша веза уьш бохуш балахь, хьайна тӀаьхьа база ала цаьрга. Цундела АллахӀ Дела вайна веза вай бахахь, вай хӀун дан дезаш ду? Делан элчанна тӀаьхьадаза дезаш ду-кх вай. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу аятангахь: «واتبعوه لعلكم تهتدون». Шен элчанна тӀаьхьадазалашний, шу нислур ду шуна, шу нийса новкъа тӀехь хир ду шуна, шу нийса новкъа тӀехь дагӀур ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فيجب السير على هديه». Цундела важиб ду-кх муъмин стаганна а, муъмин зудчунна а Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьабиллина хила болуш болу некъа дӀавахар. Цуьнан суннатах тасавалар а, цуьнан суннатана дуьхьало еш хила долуш долу хӀума делахь а, иза Ӏаддитар а важиб хилла-кх вайна. ХӀунда вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «من رغب عن سنتي فليس مني». Шен суннат ца дезарг, шен суннатана реза воцург шех вац боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа хьакъ хӀун ду аьлча, Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Делан элча везар, хьайн массо а хӀуманел а Делан элча дукха веза везаш ву хьуна. Хьан даьхнел а дукха веза веза хьуна. Хьан гӀаланашел а дукха веза веза хьуна. Хьайн балхел а дукха веза веза хьуна. Хьайн зудел а, хьайн доьзалел а, хьайн данел а, ненел а Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна дукха веза везаш ву хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху иза. Хьовсийша ша: «قل», ай Мухьаммад, ахь дӀаала: «إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم», нагахь санна, ахь дӀаала цаьрга, нагахь санна шу дай а, шу доьзалш а, шу вежарий, шу зударий, шу тайпанаш, «وأموال اقترفتموها», аша гулдина хила долуш долу шу даьхни, «وتجارة تخشون كسادها», шайн бохк гал ма балахьара бохуш, аша гӀовш бетташ хила болуш болу, шайн йохк-эсаллица хила болуш болу шу белхаш, шу бизнес, «ومساكن ترضونها», шу шаьш реза долчу кепара аша шайна йина хила йолуш йолу хӀусамаш, гӀаланаш. «أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله». И ерриге вай ягана хила йолуш йолу хӀумаш, уьш ша шелла а, шен элчанелла а, дин тӀехь къахьегарелла а нагахь санна шуна дукха дезахь, дӀаалалахьане боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчане. ХӀун боху? «فتربصوا حتى يأتي الله بأمره». ЛадоьгӀийла алалахьане, шегара цхьа болхе ладоьгӀийла алалахьане цаьрга. «والله لا يهدي القوم الفاسقين». Фесикъ нах ша нисбеш вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу аятангахь вайна хӀун пайда бу хьуна аьлчи, и ша дерриге хӀума нагахь санна Дела бохучул а, Делан элчано бохучул а нагахь санна вай хьалха даккхахь, АллахӀ Дала фасикъаш ду аьлла цӀе тиллина вайна. Цундела, бусалба вежарий, хьалхара хӀун хила дезаш ду? АллахӀ Дела а, Цуьнан элча а хила везаш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь вайн элчано ма-аллара, шух цхьа а ийман диллина вац шуна, ша а шу массо а хӀуманелла а шуна хьалхара хиллалц, ша а массо а хӀуманелла а шуна дукха везалц. Ткъа и Делан элча дукха везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бекхам хӀун бу те аьлча, Делан элча тахана хьуна дукха везар бахьана долуш, и Делан элчан хьакъаш ахь кхочуш дар бахьана долуш, хьуна хин болуш болу дика боху хӀун бу аьлча, дера бу уггаре хьалха кхана долчу къематденахь Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхартахь элчан уллехь хьо хилар бу-кх. Цул а доккха дозалла хӀун дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала оцу элчан улле гулдойла вай. Делан элчане хаьттира цхьана дийнахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стага тӀе а веана: «ХӀай Делан элча, цхьа хаттар дийр дара ша», – аьлла. «Де шега хаттар», – аьлла, вукхо хаттар дира: «ХӀай Делан элча, къематде маца хӀуттур ду дийцахьа шена», – аьлла. Вукхо элира тӀаккха: «Къематде маца хӀуттур ду ма хаьа шена, пайхамар а вац, я цхьа а элча а вац, я а цхьа а малик а дац, АллахӀ Дала шегахь дитина Ӏилманех маситта хӀуманаш ду, АллахӀ Далла бен ца хаьаш. Царах цхьаъ ду къематде маца хӀуттур ду хаар». ТӀаккха элчано шена ца хаьа дела аьлла-кх цуьнга, цунна дуьхьал хаттар дина цо: «ما أعددت لها؟» Оцу эхартан цул а ахь, оцу къематден ахь хӀун кечдина дийцахьа шега аьлла. ХӀун кечдина ахь цунна? ТӀаккха вукху стага элира: «ХӀай Делан элча, бакъдолуш, ламазаш дукха деш, сагӀанаш дукха луш, марханаш дукха кхобуш, цхьа дукха Ӏибадат дина ма вац ша. Делахь а, АллахӀ везаш ма ву ша, хьо цуьнан элча дукха везаш ма ву ша». Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира цуьнга: «أنت مع من أحببت يوم القيامة». Кхана долчу къематдийнахь хьайна безачаьрца хир ву хьо аьлла. Цундела, и Делан элча хьуна везий, цуьнан хьуна уггар хила болуш болу доккха совгӀат хӀун ду, кхана долчу къематдийнахь Делан элчан уллехь хьо хилар ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла хилла-кх: «ХӀай Делан элча, массо а хӀуманел дукха веза шена, сайн са доцург массо а хӀуманел дукха ма веза шена хьо», аьлла. Делан элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан-хӀа, Ӏумар, хьайн силла со дукха веззалц, хьан ийман кхочуш хила дац хьуна», аьлча, тӀаккха Ӏумар ибн Хаттаб ша муха жоп дала деза хиъна цунна. Вуьштамма шен силла Делан элча дукха везаш волуш вай цунна. И муха жоп дала деза, Делан элчано хьехна цунна, тӀаккха Ӏумар ибн Хаттаб кхета а кхетта, шен силла дукха ма веза шена хьо, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элчано: «الآن يا عمر», хӀинца нийса жоп дале ахьа, кхоччуш жоп дале ахьа аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цхьа кхо хӀума ду шуна. И кхо хӀума шуьгахь далахь, баккъала ийман чам хаалур бу шуна, шайгахь долчу ийманах чӀогӀа там хир бу шуна, и ийманах марзо хаалур ю шуна, и кхаа хӀумангахь шу дӀанисделлачул тӀаьхьа, и кхо хӀума шуьгахь хиллачул тӀаьхьа». ХӀун ду те иза, бусалба вежарий, уггаре хьалха: «من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». АллахӀ Дела а, Цуьнан элча а хьо массо а хӀуманел дукха везар, массарел дукха везар, Дала, Делан элчано боху массо а хӀуманна хьалхара хьан хилар. ШолгӀаниг: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله», Делан дуьхьа, дин бахьана долуша, ахьа бусалба вежаралла хьайн цхьа ваша а лаьцна, цуьнца вежаралла леладар. «وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه، كما يكره أن يقذف في النار». Дуьнен чохь цхьанне а вай ша цӀерах кхосса лаьрна ма дацара, дарий? Мел чӀогӀа Ӏалашдалур дара вай цӀерга ца кхосса, ма дукха массо а бахам дӀалур, массо а ма дӀалур яра-кх вай цхьа йоккха цӀерга ца кхоссийта. Оцу кеппара цул чӀогӀа хьайгара кестнал дожана кхоьруш, хьо динах галвалан кхоьруш хьо хилар, АллахӀ Деле хьо нийса новкъа гал ма валийта бохуша, тӀаккха Деле доьхуш хьо хилар. И кхо хӀума нагахь санна шуьгахь дӀанислой, баккъала ийманна чам хаалур бу шуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша везалла лойла вайн, шен Элча везалла лойла вайн, шен Элчан суннатан тӀаьхьа дазалла лойла вайн. Ай, бусалба вежарий, и Делан Элча везарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн хин болуш болу пайданаш кхин дуккха бара шуна, хан яц вай. Цара кхин цхьа пайда тӀаьххьара тӀетухур бу вай, иза хӀун ду аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат хьуна кхачар ду хьуна. Хьан Ӏамал-Ӏибадат тӀе ца тоьучу хенахь, хьо воьхучу хенахь, Делан Элчан шафаӀат хир ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Делан Элчан ларах хьо дӀаваха гӀиртичхьанний, ахь бахьанаш лелийчхьанний, и Делан Элча баккъала хьуна веза везачхьанний. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀлах дойла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатех лардойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.